Nan ketidian ragogan di bali adinnya semaya di manyo kini oh nan kandung tolong jagogan naik tokan sawahnya lah karya ragu dan dinyo semaya nan ketidian ragogan di bali adinnya semaya di manyo kini oh nan kandung tolong jagogan naik tokan sawahnya lah karya ragu dan dinyo semaya. Selamat datang di Indrajaya Official. Like and subscribe ya.